Täna vaatame ühe rikkaima eestlase, Rain Lõhmuse krüptorahakotti ja selgitame välja, kui palju tal seal seda raha siis ikkagi on ja kas ta selle kunagiselt kätte ka saada võib. Minu nimi on Roman German ja te vaatate krüptoklubi analüüsi Rain Lõhmuse Ethereumi rahakotist. Kui sa ei tea, kes on Rain Lõhmus, siis on ta ühe Eesti edukama panga LHV Pank üks asutajatest ja suur omanikest. Äripäeva andmetel 2023 aastal oli tal vara kokku hinnanguliselt 243,6 miljonit eurot. 2019 aasta investeerimisfestivalil ütles Rain, et ta investeeris kunagi krüptorahasse Ethereum, aga kuna ta unustas parooli ära, siis ei saada sellele rahale enam ligi. Tsitaat Äripäevast, täna on õnneks krüptovarade väärtus alla tulnud, aga vahepeal oli see summa kordades suurem kui LHV väärtus. Mõned nädalad tagasi oktoobri lõpus oli Vikerraadios saade Reeden intervjuu, kus Rain Lõhmus rääkis ajakirjanik Kristjan Pihlile oma krüptorahakotist täpsemalt. Kuulame, mis Rain täpselt ütles. Ei ole mingit probleemi. Kuulge, mõni aasta tagasi te lõhkasite ühel investeerimisfestivalil täieliku uudispommi. Te ütlesite, et te soetasite Bitcoini algusaastatel natuke krüptot ja selleks hetkeks oli selle portfeli väärtus samasugune või samaväärne peaaegu kui teie LHV aktsiate kogu väärtus. Aga te kaotasite need paroolid ära. Kas te olete need tänaseks üles leidnud? Ei, mul on täpselt ei ole, ma ei ole väga jõupingutusi ka teinud, et ma olen, jah, mul on selles mõttes ei ole mingit saladust, et mul on rahakott 250 000 Ethereumi ühikuga, igaüks võib ise arvutada, mis ta väärt on. See on sadu miljoneid. Ma ei ütle, aga igaüks võib ise arvutada, mis ta väärt on, aga jah, ma ei saa ise hakkama, kui keegi arvab, et saab hakkama, et ma võtan kõik pakkumised vastu. Tänu selle intervjuus välja öeldud kogusele 250 000 Ethereumit suudeti Rain Lõhmuse krüptorahakott üles leida. Eile postitas ühe maailma suurima krüptobörsi Coinbase'i direktor Conor Grogan oma Twitterisse järgmise postituse. One mystery solved, this address belongs to Rain Lõhmus, founder of LHV Bank. Unfortunately, he lost his keys and can't access these hundreds of millions. Selle postituse tegi ta vastuseks oma enda postitusele, mis oli juba selle aasta algusest, kus ta oli eraldi siis rääkinud Rain Lõhmuse crypto walletist ja ta rääkis põhimõtteliselt jutu sisu oli see, et keegi ei tea, kes on selle omanik ja seal peal on rohkem kui 400 miljoni dollari väärtuses krüptoraha. Nüüd kui Rain Lõhmuse krüptorahakotti aadress on üles leitud, tahaksin selgitada, et mida see ikkagi tähendab, et ta oma krüptorahale enam ligi ei pääse. Kas see, et see Coinbase'i direktor rahakotti tuvastada suutis, kas see tähendab, et Rain Lõhmus saab raha tagasi? Vastus on ei. Nüüd me teame, milline see rahakott oli, mis talle kuulub, aga sealt rahakotist siiski ei saa raha välja võtta ilma selle krüptorahakotti esialgset parooli teadmata. Vaatame nüüd Rain Lõhmuse krüptorahakotti sisse ka. Selleks ma kasutan Etherscan nimelist teenust. See on veebileht, mis võimaldab Ethereumi blokiahelas toimunud krüptotehinguid vabalt vaadata. Rain Lõhmuse krüptorahakotti aadress on siis selline. Ma sain selle sealt samast Twitteri postitusest. Esiteks, mida me siit siis näeme? Me näeme, et siin rahakotis on kokku Ethereumit natukene rohkem kui 250 000 tükki. Selle väärtus dollarites on 471 miljonit dollarit. Ma arvutsin selle ümber ka eurodesse. Eurodes on see 441 miljonit eurot. Kui ma vajutan siia Analytics tabile, siis siin me näeme Rain Lõhmuse rahakotti väärtust dollarites aja jooksul ja me näeme, et 2021 aasta detsembris, kui ühe Ethereumi hind oli rohkem kui 4000 dollarit oma kõrghetkel, oli kogu selle rahakotti väärtus rohkem kui 1 miljard dollarit. Praeguseks on muidugi natukene langenud, aga ka 471 miljonit on päris hea summa. Me näeme veel, et ta rahakotis on lisaks ka rohkem kui 12 000 dollari väärtuses erinevaid kryptotokenid. Kui me vajutame siia, siis me näeme nimekirja kõikidest kryptotokenitest tema rahakotis, mida on siis kokku 234 tükki.
Nüüd võib tekkida küsimus, et kust need tokenid kõik siia rahakotti on saanud, eriti arvestades, et Rainil ju endal siia ligipääsu pole olnud. Vastus on tegelikult väga lihtne, et see on täpselt nagu pangakontoga, et kui ma tean sinu pangakonto numbrit ja su nime, saan sulle raha saata sinna kontole, sa ei saa mind takistada, siis krüptorahakottidega on täpselt samamoodi. See rahakotti aadress iseenesest, see siin on kogu aeg olnud avalik, lihtsalt me ei teadnud, et see kuulus Rain Lõhmusele ja kõik inimesed, kes seda aadressi teadsid, võisid siia saata peale mis iganes krüptotokenid, mida nad soovisid. Nüüd kui mõelda, et mis on see motivatsioon, et miks keegi peaks siia kellegi teise rahakotti saatma mingeid krüptotokenid, näiteks see OMG tokenid, mille kogu hinnaks on siis 12 000 dollarit, miks keegi peaks saatma oma tokenid kellegi teise rahakotti, Rain Lõhmuse rahakotti. Motivatsioon on siin väga erinevaid, aga üks levinumaid on kontseptsioon nimega airdropid, kus siis olemasolevatele rahakottide omanikele antakse lihtsalt tokeneid selleks, et nad hakkaksid kasutama mõnda uut krüptoprojekti. Kindlasti siin 234 hulgas on ka väga palju skämme ja pettuseid. Kui me vaatame tehingut ajalugu üldiselt, siis on siin ka 66 korda keegi lihtsalt Rain Lõhmuse rahakotti raha, ehk siis Ethereumit ise juurde saatnud. Nüüd vaatame siia, me näeme kõiki tehinguid ja paneme siis täiesti algusesse. Me näeme, et tõenäoliselt Rain ise siis oli seotud ainult selle esimese tehinguga, mis on siis 3022 päeva tagasi. Genesis event, ehk siis see on see hetk, kui täpselt Ethereum üldse maailma tekkis. Enne seda hetke Ethereumi krüptoraha maailmas olemas ei olnud. See tähendab, et Rain Lõhmuse 250 000 Ethereumit, mis siin talle antud on Ethereumi esimeses blokis, see tähendab, et Rain oli üldse esimeste inimeste seas, et seal oli üle 8000 rahakoti, kes üldse said alguses seda Ethereumi, ja Rain Lõhmus oli üks nendest. Ma tahaks öelda, et see oli kas tohutu suur kokkusattumus, et Rain Lõhmus oli Ethereumi loomise ajal täpselt õiges kohas, et ta osa võttis sellest Genesis pakkumisest või näitab see üles hoopis tema suurt leidlikust, sest ma arvan, et ei ole väga palju inimesi, kes saaks öelda, et nad on olnud kahe panga loomise juures ja samas ka Ethereumi krüptoraha loomise juures. Nende ülejäänud tehingute puhul siin me näeme siis, et millistelt aadressidelt raha tuli ja kui palju. Veel üks asi, mida me siin Rain Lõhmuse rahakotis võime vaadata, on NFT-d. Kui ma vajutan siit View All, siis ma näen, et kokku on 41 NFT-d saadetud Rain Lõhmuse Ethereumi rahakotti. Ja siin on võimalik näha, et viimati ta sai ühe NFT 21 päeva tagasi, siis 55 päeva tagasi. Võime siia peale klikkida ja me näeme, et milline see NFT välja näeb. Et kui uurida veel Rain Lõhmuse Ethereumi rahakotti, siis me näeme tegelikult, kui me läheme siit, top accounts. Siin on maailma suurimad Ethereumi rahakotid. Me näeme, et kõige suuremas rahakotis on 32 miljonit natuke rohkem Ethereumit. Et tegelikult väga huvitav fakt, Rain Lõhmus on maailmas suuruselt 20. Ethereumi hoidja. Selles mõttes on Rain Lõhmuse Ethereumi rahakoti näol tegemist ikkagi vaalade vaalaga. Me ei räägi miljonitest ega kümnetest miljonitest eurodest, me räägime siin sadadest miljonitest ja me saame öelda, et see on maailma suurim ühele inimesele kuuluv rahakott. Need 250 000 Ethereumit, mis siin Raini rahakottis on ja mis teile anti sellel Ethereumi Genesis eventi ajal, siis tahaks öelda, et tegelikult nende saamiseks pidi ta tol hetkel sellises 2014 aastal, kui pidi nendest raha maksma. See raha maksmine käis nii, et neid sai osta ainult bitcoinidega. Ühe bitcoini eest sai tol ajal 2000 Ethereumit. Et selleks, et ta saaks osta 250 000 Ethereumit, pidi Rain Lõhmus tol ajal siis välja käima 125 bitcoini.
siis sellel hetkel ühe Bitcoini hind oli 500-600 dollarit. Seega kulutas Rain lõhmus kusagil 75 000 eurot selle Ethereumi ostmiseks. Mida siis öelda selle loo kokkuvõtteks? Esiteks, Äripäeva rikaste topi põhjal oli Rain lõhmus käesoleval aastal Eesti 12. Kõige rikkam inimene. Ta kogu vara oli 243 miljonit eurot, mis on siis LHV aktsiates. Äripäev ei võtnud aga arvesse seda 441 miljonit eurot, mis on Rain lõhmuse Ethereumi krüptoraha võtis. Koos sellega oleks ta rikkuselt neljas eestlane. Teiseks, me ei tea, kas Rain lõhmus võib veel sellele rahale kunagi ligi saada või mitte. Ühest küljest, kuna ta siiani ei ole veel sinna ligi saanud, on see väga vähe tõenäoline. Teisest küljest, me ei tea, äkki ta tegelikult ikkagi teab seda parooli, äkki see tuleb tal homme hommikul meelde, äkki kunagi ikkagi saab ta sinna rahakotti ligi. Kolmandaks meil puudub ka info, kas Rain lõhmusel tegelikult on puudu ainult selle rahakotti parool või on seal puudu ka üks rahakotti fail, mis oli väga oluline antud Ethereumi pre-sale'i puhul. Ma panen siia video alla ka mõned lingid sulle endale, Rain, et äkki aitavad sul parooli meelde tuletada. Seal on näiteks info sellikuste asjade kohta, et Ethereumi pre-sale'i eventil siis see parool, mille sa oled ära unustanud, et selle parooli pikkus oli vähemalt 10 tähemärki. Seal pidi olema nii suured kui ka väikesed tähed, seal pidi olema special character ehk erilisi märke, seal pidi olema numbreid. Jääme siis lootma, et Rain lõhmusel tuleb ta parool meelde ja ta saab oma kadunud Ethereumi kätte. Selle saadava 441 miljoni euro eest, mis ta osta võiks. Näiteks kui me vaatame siin Nasdaq Balticu kodulehel, siis näiteks võiks ta osta kogu Tallinna kaubamaja. Kõikide Tallinna kaubamaja aktsiate koguväärtus on hetkel 402 miljonit eurot. Et ühesõnaga Rain saaks osta kogu kaubamaja ja tal jääks kusagil 40 miljonit eurot veel üle ka. Suur tänu selle video äravaatamise eest. Mina olen Roman German Krüptoklubist. Subscribeige meie kanalile ja jälle nägemiseni.